Nu le pa, u le nau, mipite tungah lungdam mahmah ing cih lungdam nang gen nuam masa ing. 2020 kitelna panin ah gualzawhna i party panin ah pyine ah khat, pyidaungsu ah khat kingah thei a, i mabante kizom thei ding dinmun om ahih ciangin ah meng pia hi ta leh i mipihte mimal khat ciat tungah lungdam ing. In ah tu-in ah kitelna, 2020 kitelna tatiah cing Hluttaw pen February kha panin ah a kah thei ding hi pan ung a, tu laitakin ah a luite dutiah cing Hluttaw kuzalete in ah maban ka neih laitak uh ahih ciangin ah tu laitakin ah Amyotha Hluttaw kuzale dinmun ah a sem laitak, a kalsuan laitak hi ung a, ko a dangte zong hun nei laitak, nasep a nei lai, maban a nei lai hi ung in ah, a thakte in ah February kha panin ah Hluttaw hong kisam dingin ah, tua khit ciangin ah gati tisa piuh khit ciangin ah ko pen kuzale ahi thei ding, tua ciangin ah Pyithu Hluttaw kuzale dinmun ah a kalsuan ding hi. A beisa kum 5 sungin ah i mipihte i nong panpihna teng uh tawh maban tampi tak kizom thei a, a diakdiakin ah i lampite hi Taingen, Tedim, Tonzang cikha lampite a beisa Japan gal lai pek a kipan a kisem lo lampite kisem khia thei a, tu tungin ah zong a kisem lai ding pen bang teng om lai hiam cih leh, hih concrete lampi Tedim lian bang ci leng, concrete lampi i a tawpna panin ah hih nylon kate ah ciang Taini le Falung guk pen concrete lampi hong kizom suak ding. Tua banah Zozang, hih Taingen le Zozang kikal a kisam teng zong concrete lampi tai nga hi in ah, tai 7 le Falung guk pen tu tungin ah zong hong kisem lai ding in ah, tu laitakin ah a kisemte October ni 1 ni a kipan budget thak ahi pan ahih ciangin ah 2021 dongin ah a kisemte pen a luite i maban a sem hi a, ko a thak tawh ka sep ding uh pen 2022 panin ah hong kipan a kisem teng pen tua Hluttaw thak a kah dingte i maban hong hi pan dingin ah tua a kisem teng pen a kisemsa hi in ah, tu tung lian bangin ah i meivaite zong kisem thei a, i meivai bang 66 kV line Hluttaw sungah zong i thusun mah bangin ah tu-in ah hong kisem ding a beisa October, a beisa November 11 ni in ah tender zong kisam khin, tua teng meivai kiman khin, i lampi vaite kiman khin hi. Khit ciangin ah khantohnate a tuamtuamte i sangvai hi ta leh, zato hi ta leh kisem a, i zato ngiat bang ci leng Hluttaw sungah thudotna zong nei nga, Tedim pen kaden 200 hi ding a, Tonzang kaden 50 dingin ah maban kinei khin, kikalsuan khin hi cih tua pen, tua zong hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah khayai vai ci leng i khayai vai dingin ah Tonzang Pyithu Hluttaw kuzale Pu Kham Khan Thang in ah Hluttaw sungah a thusun khinsa, sep dinga maban a kinei khinsa, tua bek tham lo Pu Cin Sian Thang pupipa in ah i Naingandaw Taipingkan Pukku kiangah lai a khakna tawh hih teng khempeuh pen sep dingin ah maban om khin, kisemsa, kisem laitak hi cih tua pen hong gen nuam ing. A diakdiak ei Zomite a ding a thupi pen ahi i minam vai pen zong Pu Gin Kam Lian hi ta leh Pu Kham Khan Thang in ah Hluttaw sungah thusunna nei a, i Zomi vai i maban zong om a, tua teng zong hong kisem lai ding. Tua kum 5 maban lianpi i neihte tuate hi cih tua hong gen nuam ing. 21 Yasu Panglong Ngilakhan zong kikah thei a, tu-in ah zong Pyidaungsu Hluttaw ah khat i om hangin ah i minam vai i maban kitatsa lo in ah Panglong Ngilakhan a kah theih dingin ah om hi hang cih tua pen nu le pa u le naute kiangin ah hong gen nuam ing. Tua ahih ciangin ah no teng tawh khut kilen a, i Zomi maban, i gam i leivai i hut a i kep ding ei tavuan, mimal khat ciat i tavuan hi hang in ah khat kia i kalsuan tawh bangmah hi thei lo a, i vekpi in khut i kilet khop ding kisam hi cih tua pen hong gen nuam ing. Nu le pa u le nau in ah i minam na itna teng hang un ah Pasian in zong i gam i lei thupha hong pia in ah nasep theihna tampi tak kisem thei, kisem khia thei, kikalsuan thei ahih ciangin ah tu tungin ah a beisa tua Hluttaw kuzalete in ah i Hluttaw khatvei kikah lai dingin ah, tua khit ciangin ah kum bei khit ciang February kha ciangin ah Hluttaw thak a kihong pan ding ciangin ah tu lai nasep teng khempeuh pen Hluttaw a beisa i maban teng hi a, tua 2021 ciangah a kisem khempeuh ding pen zong tua Hluttaw kusalete i a beisate i nasep hi a, tua a thakte in ah 2022 panin ah hong sep teng pen a thak ah ka sep uh hi pan ding hi cih tua pen nu le pa u le nau in ah i tel ding zong tua pen hong theisak nuam hi. Tua bek tham lo, mai-ah i ngimna bang om hiam cih leh i lampite hoih ta, i meivaite zong kalsuanna a kisem hi la, hong tung ding a vekpi in a kisem laitak i ciangin ah nuntak nop nading kikalsuan sawm a, innkuan nuntak i nop a khawhsa khawisa i kham kei leh i khua i tui ah i nuntak nuam thei lo ding ci-a tua ding mah maban kinei a, tua teng geelna kinei in ah, tua teng khempeuh tawh kisai in ah Hluttaw sungah zong thusunna a kinei khin, kei ngiat in ah Pyidaungsu Hluttaw zong thusunna a nei khin in ah i maban tua hi in ah, Tonzang ah tu laitakin ah CDD kisem hi a, CDD tawh kisep zawh tun kum lina hi ta i ciangin ah, tua hangin ah phattuamna tampi tak om. A kisam khua sungah khamah teng a kipan, a kisam teng i lampi teng, khua sung lampi teng kipuah theihna om ahih ciangin ah, Tedim ah ngah nai lo Tedim a dingin ah zong nong vaihawmsak ding cih i gen ciangin ah RCDP a kingah khia hi a, amau zong Pyidaungsu Hluttaw panin ah hong kivaihawmsaknate hi in ah, RCDP i cih pen khuatate i nuntak nop theih nading a kisam bang vaihawm theih nading, khuata i cih pen sipin budget kingah lo ahih ciangin ah, sipin budget om lote a dingin ah sep theih nading, khuasung hi ta leh i khamah neng amau khuamite i thukimna tawh sep theih hi in ah, hih pen budget hi lo in ah, i a suyahte i sep hi lo in ah, mipite thukimna tawh a kisem khawm ding, mipite tawh kalsuan khawm a, mipite a teel ah sep ding hi in ah, amau ngiat in makai sep ding cih nasepte hi in ah, tuate kikalsuan nading le gankhawi nading vaite ah zong hih theih nading ci in ah RCDP pen Tedim a dingin ah a kikalsuan, a kingen khia hi. In ah tua bek tham lo, i khawhsa khawisa kham theih nadingin ah, i saipio muimiu i a ding, i khaici hoih a kingah theih nading hi ta leh, gankhawi nading hi ta leh, i khua tawh kituak a i cin nading, mipite in ah pilna siamna cinna tuti tana khawng hih theih nading ah zong kikalsuanna hi a, tua dingin ah American dollar tan 200 zong om a, Pyidaungsu Hluttaw zong thusunna kinei khin in ah, mai kum 5 sung pen i khuatate hi ta leh innkuan nuntak nop nading kalsuan nadingin ah i ngimna kinei hi cih tuate hong gen nuam ing, lungdam ei.